Ti Masakbayan. Sandra, pakibagam to man kini Almira, ama pantayo iti balay da inton Sabado. Anya ka dito mapantayo aramidan iti balayda. Kat mapantayo man na nagpariir iti Alawan, ibagat to kanwana. Nung nga tayo iti balayo mo ti papanan tayo. Tapno makastrak kami mo't iti malamansyon a balayo. Sanen, Sandra. Boring iti balay. Boring ka no. Kat no nagpintas ti balayo. Nalawa ti flat screen at TV yo. Naglook ng pa'y ti pagtugawan. Ken, agkakaimas dagiti makmakan. Naragrag saklat dati pa nagbiag iti probinsya. Presko ti angin, ken fresh dagiti makmakan. Alawanan, Alex. Ngamno da kami, ay na, maumuma kami iti klase ti panagbiag mi. Ngam no choice. Ano sanlakpan Anya? Apay ko maamauma ka, Sandra. Ay, makapaong mga rod, Alex. Si kaman mo ti kanayon nga agsida iti adobo. O di mayat, taadobo ka na yun. Wan mayat nga agpaiso. Ngam, kanayon mat nga adobo a kangkong wenno bisukol. Anya? Almira, agsagana ka. Kayat manan ni Alex ti agpasyar iti balayo inton Sabado. Anya? One girl, imbaga na kanyak itay nga ibagat kanukan ka, ama pantayo manan iti balayo inton Sabado. Ay na, sabay amang tinakasagana ama sida iti balay. Natanglang ti ado ijay. Katanya ko matiparikot iti dayta. Katno dagita ti pag-aayat ni Alex. Iso nga rod ti gaggagaraan na iti balayo. Sa bagay ang mabainak no dadduma. Imbagam ko maada tati mapan iti balay da Ay na, imbaga, ngam di na kayat. Boring ka no ijay. Anya? Imbaga nga ron na iti mansyon da. Tapno mapadasan tayo kumamot mo ng tibiyag tibak na. Oray maminsan la. Wanya? Mapadasan ta kumamot ti pagserbyan ti katulong da. Ti agmerienta iti naimas. Kang runaan na, agsida iti naimas. Sika talaga, Sandra. Ay, kaano nga tama pasamak ti kasta pa nagbiag, Almira. Ay na, Sandra. Dumteng to dayta. Basta aramidan ta ti kabaulan ta. Tapno mapasaya at tamat ti panagbiag ta. Nana Conching, saan ka di pa asimbang pagdamamakin papa? Saan pa'y senyoritaw? Kastala ka na yun. Jailan negosyo dating into na rin da. Ay, mayroam kayo. Senyoritaw. Talaga mga minakasjay dagiti baba nang. Kaslawang pa yan oras da iti balay da. Huwag nga rod, ba nag-adyak kanunungan? No apay nga minakurangan da ati kinaba nang da. Diyak man mo kadakwada? Sa bagay, awan dakas na. Nagagitdalaan. Saan akas kadagiti daduma, ano asino pa iti awan makukwartada, isuda pa iti sadot nga gubra. Wen ngamawanan ti panawan da kanyak, nana. Naimbag pa'y tada kayo. Ala, sana bali, senyorito. Pagserbyan kayo, anaimbag. Conching, rimwar ka di manan ni Alex. Ay, wag, senyora. Nagpakada itay amapan kanuman ni Jabalay tigayem na. Anya? Kanayon kanu ngamin amaburing dito'y mansyon. Iso akay kayat nalatan ti rumwar. Anya? Wag, senyora. Nasa una pa'y nga ron idi na minsan, anasakit ka no tinakam na. Gaputawanan ti panawin nyo kankwana. Ay, di na lang amin maawatan. Kasanon ti negosyo, no di mi mat asikaswan. Pangalaan mi iti kwarta no isulangan tiyas asikaswan mi. Gusto timbagayo, senyora. Ngamno daduma, masapul nga ipaayan yumot iti oras ti anak yaw. Tapno saan nga umadayaw ti riknana kada kayo. Sumardang kan, Conching! Nalalaing ka man ako nakon! Nalipatam ka din, asyak ti amom, ha? Ay, saan, senyora? Diyak malipatan dayta. Da kayo ti Buskaw amang paspaswildo kanya. Diyak
Apay nga rod nalipatan, di 30 pesos akurang itiswil daw, kay di napalabas sa bulan. Kanjay nga 50 pesos, idi kasaruno na a bulan. Bali 80 pesos amin ti balance yu itiswil dok, senyora. Anya, day talang ti sing-singir mo kanya, Konjeng. Ha? Kayat mo, ta isipat ko ti 80 pesos di tarupam. Ay, manchak senyora. Ay, no sa nga ribaw. Ay, kakayak ko Nakarkaro man na, no milyon kito pakyo dito'y rupak, madam. Ragrag sa ka kahit tigas na unay. Konjeng! Di nakpag-high blooddan! Ay. Ha? Talaga makatpong tutakan ka! Eh, pasensya kayo, senyora. Ala, winay. Agulimag ako. Narigat no, ag-high blood kayo. Saan nyo pa nga intadami na swil daw? Anya? Ha? Marurudak iti dayjay akatulong. No apay ngamin nga iso tinalam akatulong. Ni Kunching lang ti makaanos iti ugali, Miss Esmeralda. Itam lang iti daduma. Awan pa'y makabulan, pumanaw dan. Ngamin, saan da ang makaanos no agpakaro ka? Anya? Anyat kayat mo asawan saan nakalimpyo? Awan ay magagakasta, Esmeralda. Ni Alex, sa dino kanutayan na. May samot dayjay nga anak mo. Talaga natanggan ti ulo na. Napanan na kano nga minaya. Napan kanumanan ijay balay dayjay nga Almira. Oh, iti pa'y labalay dagiti marigrikat ti papapanan na. Ay kapayamon na. Ay sumot kayang kiragsak na. Saan amabalin, Romeo? Tiyak kayat amakisiningad kadagiti nakukurapay. Naskan adagiti lang pada tayo abak ng kipakigayuman ni Alex. Isungak sagana inton makawit. Tatalaga sirmunak. Kastalat na kanayon ti aramid mo, Esmeralda. Di ka lang maumuma amang sersermon iti anak mo. Talaga naragsak ti panagbiag dito'y away, Sandra. Almira. Kunamlaang dayta gaputa sagpaminsan ka lang umay dito'y lugar mi. Wen, Alex, iso ako nam amayat. Kat talaga mat ngamin naragsak dito'y, Almira. Thank you nga ron, ano kasta, Alex? Welcome ka lang ta dito'y nano mo apagtaangan mi. Anya ano mo? Dakkalan dito'y abalay para kanya. No siya, kayat ko ang ma-improve ko maday ito'y balay mi. Nagado kami nga kakabsat. Sa dinon to nga'y ti pagyanan mi. Dayta ti may nga arapaap ko. Iso nga ikagkagumaak ti agadan. Nga uray danda ni agkurang ti aramatak iti pagadalan. Sa bagay, awan dakes na ti agarapaap. You got it, Alex. Iso akas na umay di panagar-arapaap ni. Kakaiso na alibre. Da kayo talaga. Talaga naragsak kayo agad kadwa. Naimbag man ta kay kayat dayjay nga Alex, ti umay dito'y balay tayo. Lakay. Nasingad da kada Almira kan Sandra. Isu nga uray simple lang di pa nagbiag tayo ditoy. Awan anyaman na kan ni Alex. Sa bagay magkindi Yang naimbaga, ta saan nga agunget dagiti dadakkel na. Wan nga rod bakay. Sapay adu ti mangibagbaga. Nga estrikto kanu dayjay a Senyora Esmeralda. Awan nga rod lakay. Ay ngam talaga akas tamad dagiti babaknang. Saan ba't kiti nga amin? Ay ngam kadwan. Wan nga rod bakay. Angam awan mat ti mabaling tayaw. Alangan mat no saan tayo apasang bayan ni Alex. Wan lakay. Welcome lang ta dito'y balay tayo ni Alex. Nang runa ta nasinged iti anak ta. Nagmayat na talaga ti biyag ni Alex, anya? Amuna nga agmotor. Amuna ti agmaneho iti lugan. Isong agsisin no katyar aramaten na numapan ag eskwela. Wan nga ron. Namsa na bali. Akanayon na tamad nga itultulod. Sa bagay matkit di, Nga may na. Siyak mo tilugi. No motor ti aramaten na. Kaslamatin naga kitilikudan no iyang kas na taadwa. Ano, Sama? Tamaki ang angkas tala. Sa bagay.
Nga may mayatan, kasaan ta magmag na. Kitaam o, asla dumaktakkelan ti butoy ko. Kamuta inaldaw ta sumalong sumangat ama pa ni di pagadalan. Iso nga rod nga agan anos ta, Sandra. Anya ngay nga rod. Kariton laang matiaday jay balayo. Nasakitan ti sikat kan tumang ko, nanang. Ay na, ay talaga akas ti agraab, anak ko. Anyan ti kastoy. Aging kat kaano ang kastoy ti panagbiag tayo. Ay, agan anos ka kaday, anak ko. Anya nga road kat saan tayo abaknag. Nanang, Day tati makagapo, no apay nga ikagkagumaan da ka apagadalan. agyaman ak nanang. Gaputa uray marigrigatan kayo amang saksakan iti panagadal ko. Ikagkagumaan nyo lata. Ayun pa, anak ko. Isuasapay ko ma. Taagadal ka na imbag, anak ko. Wan nanang, ikarikday ta. Ano day tarupa, Almira? Nasunburn ijay talon. Kasano, nagmalmalom kami ang nagraap. Nakapigpig sapay mat nga rod ti darang ti init. Anya? Wan, Alex. Angam, saan man nga iso ti pansinam? Nakarkaro lang nga rodan tingisit ko. Sana bali, Tanapintas ka ta, Almira. Anya? Wen, Almira, pudno ti bagbaga. Amom, maong uma akon iti kinarigat ti panagbiag mi. Ay na, di kagsaw iti kasta. Para kanyak, at ayo anagasgasan ka. Gaputa ka na yun nga iparik na dagiti dadakkelyo ti panagayat da kada kayo nga anak da. Idinto ta siyak. Nagmay saklang nga ruden nga anak. Ngam kwarta pa'y lang ti adda iti panunot dagiti dadakkel ko. Awan manin da mama, nana kunching. Ay kat busy damanan ay jay negosyo da, senyorita o. Sabagay, isun tinagbaling anubong da. Negosyo, kwarta. Ay kabaawatan niyo senyorito. Oh, anya ka diti kayat yung nga inuman tay sa ganak, senyorita o. Awan, nana. Agpakadak lang, rumuarat. Apay, sa dino ti papanan niyaw, senyorita o. Ije balay da Almira, nana. Anya, ama ka no kaungat da ka mananda mamam no maamuan da. Awan ti mabalinda, ije ti kayat ko apagpapanan. Gapot ta talaga anaragsak ti biyag ijay. Agyaman kami Gaputa pag-aayat yaw ti umay dito'y balay may, senyorito. Isak ti rumbang ngagyaman, tata. Gapot ta welcome akanayon dito'y balayo. Ay na, kinapudno na. Mababain kami kada kayo, senyorito. Ha? Anyak matipagbaynan nyo, Tata Rico. Una, gaputan na numula ang tipagtangan may. Kanawan tinaimas ang maipasango may. Awan parikot iti dayta, tata. Gaputa kay kayat ko dagiti makan ditoy. Sakit di ati rumbang ngagbaing. Gaputa kanayon dakbat nga isaganaan no umayak ditoy. Ay na, day talaan ti amumi nga isubad kada kayo, senyorito. Kahit sapay kumaa, taag nanayon ti panagpagayam yaw iti anak kao. Inlepas yo ka diti panagraap yaw lakay. Ay, wen, bakit? Ay na, nalaing matgayam nga agraap ni senyorito Alex. Anya? Ni Senyorito Alex? Tinulungan na kayo anagraap? Ay na, wen, bakit? Ay, mababainak nga raw. Ay, ala. Ay, mga nagungot ni Senyora Esmeralda no maamuan na. Ay, dahi tangarog ti pagdandanagak bakit? Ang mga no ibagadakit de, agun-gundawayan tayo ni Alex. Day tangarod ka. Ang mabainak mat ang mga nawakan kwa na. Ang mga nuan yapay ti makunana. Kan may sa, ibagana kayat na kanu apadasan ti agraab. Tapno ma-experience na ti agtrabaho iti talon. Alex,
Di mo kumatagidaksan ti ibagak, ha? Anya data, Almira. Kasla, dinuminggo mo't tinamapan ka balay mi. Apay, Almira. Nauma ka ka din ang mga sangsangayili kanya. Saan ang kasta? Ang madanagan laang. Taamangan no makaungat kan ni mamam. Di mo pa kadanagan da, Mama, Almira. Awan mat lang ti panahon da kanya. Isungarod akay kayat ko ti mapan iti balayo. Kaputan wadda ijay. Mariknak ti pamatig ti may sa pamilya. Agyaman no naragsak ka iti ipapan mo balay. Kan sabay la kumangarod. Tasaan nga agungat da Senyora Esmeralda. Apay, di mo inlukat tigay, koncheng. Ay, pasensya kayo na, senyora. Jak na puutan ti isa sang petyo. Di ko namkit ni. Tulong ka. Nagpigsa ti ungur tilugan, di mo naputan. Napanan, dagiti duaan na lalawa alapayag mo, ha? Ay, pasensya kayo na talaga, senyora. Sana balay, saan ang maulay? Rumbang lang! Tano ulitan pa'y. Pagawidan kan adi na oras. Anya? Oh, apay nagdakkel tamulagat mo. Ay, Apay nga awan man ang timotor ni Alex. ay, awan ni senyorita o senyora. Nagpakada, rimor itayag sapa. Anya? Sa dino ka no, ti papanan na. Ay, jak amaw, senyora. Di mo dinamag, apay adi mo linapdan. Ay, saan, senyora? Pasensya kayo na. Ngamen, ti amaw kat saan ko at trabaho ti makibiyang iti kayat ni senyorito nga aramidan. Aglines, aglaba, agpakan iti asaw, kan agluto ngamen ti magayo nga aramidag, idi inorient dak idi kasangsang petkaw. Anya? Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo la ka man, Mama. Nag-enjoy ak ijay na panak. Anya? Wan, Mama. Ala, inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwarto. Kaya't kunti agina na. Anya? Ang di ka pa'y nangan, iho. Nanganak ijay nagkapuak, Mama. Apay, sa dino ngamin tinagkapuam. Ijay balay da tatari ko. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggan. Tituloy ti serye tayo talawas ang napaunuan. Naupi ang kasas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Rimutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nasakitinakam ni Senyorito Alex. Gaputa pa nagriknana, katawanan ti panawon dagiti dadakkel na kangkwana. Gapo, tatila ang negosyo da, tiin into naranda. Ngam kanayon abagbagaan ti katulong da, anina na punsing. Ang maawatan na kumalatan, dagiti dadakkel na. Iti may sagong daway, simangpat ni Senyorito Alex, kat kinasarita ti inana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Naulpit, agasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kayo la ko man, Mama. Nag-enjoy ak ijay na panak. Anya? Wan, Mama. Mala. Inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwarto. Labanog ak. Kaya't konti agina na. Agam di ka pa'y nanganiho. Nanganak ijay nagkapuak, Mama. Apay, sa dino tinagkapuam. Ijay balay da tatari ko. Anya? Anya tinapan mo inarami di chay?
Tinulunga kita nagraap, mama. Sika, napanagraap. Anyan tulangan ti kunaan dagiti makakitakan ka. Sika nga anak tibak nang napanagraap. Awan ti makita ka dakas iti inaramid ko, mama. Ala, pasensya kayo. Ngam panawan kayo. Talaga akayat ko, ti agina na. Ha! Talaga at di na kun italtalak day kay nga Alex Runo. Apay ka di manan, Esmeralda. Inaldaw samatan nga ungtam ti anak mo. Kasano ajak ungtan? Dinakmet ngamin italtalak. Saan laanam namin san nga imbagakan ko na? Asaanan amat-mapan ijay balay da Almira. Ay katbaya mo na. Anya nga ron, no da Almira ti kasitkan ken kuana agagayam na. Saan amabalin? Ado dagiti anak ti babak nang amabalin apakikayaman na. Ngam apay akadagijay pay amamirmira. Awan makita ka dakers iti dayta Esmeralda. Isabay am ko mati anak mo, na iso ti pakaragsakan na. Dinak ngamin maawatan, Romeo. Kasano ngamin amaawatam, kat padamat dagijay nga awan amuna. Agpapata kayo amarika-rika. Anya, Pagnamat, saan ka di? No saan aga po kanya? Sana kastoy ti panagbiag mo ita. Siyak ti makagapo. No apay asim mayaak ti biag mo. ket dayta ti sing-singir mo kanya kita, Esmeralda. Saan ka mata pinilit ang makikalay sa kanya? Siyak ti pinilit yo ang mangikalay sa ken ka. Amugmut lang akayat tiyo. Gapota mairanod kayo iti kinabak ng me asang pamilya. Awan na saya ta pagturungan na ito saritanta no itultuloy ito na ito. Ni Alex ti saritanta itay. Ngam sa balimatan ti bagbagam. Ha? Wisit ket diti kastoy. Makapapatrip! Agong ungat manan ni senyora, senyor. Ay, tsaka mo ti dadya tao. Tila pagpupudutan na. Hun, ang aron, senyor. Inton kwan, tila pangidasdas alan naman ang itipungtot na. Nakaila ko man timang paspasin siya ken kuana kunching. Sika lang tinagbayag akatulong mi. Takas na no. Inapa na amin na nagbali na katulong mi. Sa pimanaw da. Ay na, senyor. No sa anak arupat kwarta, nabayagan na pimanawak ditoy. Ha? Anya rupat kwarto. Sika talaga kunching ha. Katagpay sumat, senyor. Aklo nag-arupat kwarta Kaputa na patagkay na ti swildo. Isungan anungsak dito yan. Sana kinarupat kwarto na ita kunching. Kaputa pagbombanugam at ipapaswildo mikin ka. Ay, kung kunaklaan nga, senyor. Tapno agkatawa kayaw. Ha? Kasla nakarupangat kayo akanayon. Gapo da ita kanya Esmeralda. Ay na, bayan yun ni senyora, senyor. Agmaw-maw tumat lang ti puntot na. Agabasta, senyor. Di nagpapapanamon dito. Uray isot isang kaulit ni senyora. Naipagakmatan ka na kayo. Narigat ti panagbiag iti lugar may. Awan ti daduma pagkwartaan. Wen, kunching. Di ka matanagan. Kapaya papanawon ka ngay. Nagsayat ka. Nakaragragsak ka. Makaparayaw ka. Alam, basta anong samlakit ni ti ugali ni senyoram. Kan ti trabaho, ma. Awan pa rin ko. Oray, agbakbakit ka dito. Ay, agyaman ak, senyor. Agyaman ak ka talaga. Amon Sandra, kasta unay ti ungat ni Senyora Esmeralda. Idi na amuan na anapan nagraap ni Alex ijay talon mi, idi na minsan nga aldaw. Anya? Asino tinakaamang iti dayta? Amang ano agob overthink ka manan. Ni Alex ang mismo tinangibaga. Ibaga na itay. Anya? Wen Sandra, iso anak ko na nga amangan lumabayag pay. Satay tumanen ag piknik ijay kalapaw. Hay, anyan. Palagamat dagiti babak na anya. Sabal iti paniriganda iti biyag. Wen nga ron.
Ano? Bayam? Noar arigan? Saan tamot namin amay karing agbalin agayin ni Alex? Gaputa marigrigat talaan. Di ko namkit di. Talaga ang mata pobre day di a Senyora Esmeralda. Awan mo't lang ti maaramidan na. No talaga, ana asidag kadata ti anak da. Pumadanin ti kasangay mo, anak ko. Wen nga tatang, manayunan manan titawan ko. Ay katrumbang agyaman kay tinamarswa. Ngapu iti panang nayon na, iti impabulod na abiyagkan ka. Katweng tatang. Angem, ay na. Pasensya ka kuman na, no awan ti sagana tayaw. Da kayumat. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta. Gaputan naruam kaming nagkakabsat nga awan ti sagana. Tunggal kasangay mi. Ay na, nagyaman ako kasta. Anak bayam, mangkita ak, no anda ti mabalin ang maparte ka dagiti tarakan tayo anitib amanaw. Parisan tayo iti kan kaned. Kaya isunto ti saganam. Ay, sige man nga ron, tatang. Native amanok, kan-kan-kanan. Mayaten dayta. O sige, ituloy tayo nga retimangan. Sa dinumanan ti papanam, Alex. Ijay mol, mama. Ijay mall? Wano ijay balay manan dayjeng Almira. Ijay mol, mama. Adalang mapan ko gatangay. Anya ti gatangam? Jak pay amo, mama. Anya? Ha? Mapan ka ijay mall. Ngam di mo amon, anya ti gatangam? Wen, mama. Mangkita ak tula niya. Ito na ako ni Jim. Kalukwan day tangay magbagam, Alex. Amangan numapan mo mat ipasyar dayjeng Almira ijay mall. Ay na, mama. Saan kayo kumamanin ngagpanunot iti sabali? Awan ti amo ni Almira iti papan ko iti mall. Ha? Makamuka man langan! Konching, nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex inisimang pa. Ay, wan, senyora. Dakkel di teddy bear nga igam na. Iso nakita. Lukas la kumakutaw, amangan no dyan nakita. Pagpungpungtutan na ka talaga, Konching. Awan pa'y nasaya at asungbat mo, tunggal kasarita ka. Eh, pasensya kayon senyora. Talaga nga minakastuya. Kaya't kau akanayo na anaragsak tapno sa anak abumakit adagaw sa kaskada kayaw. Didamdamagak ti sungbatam! Ah, Nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex? wan, madam nakita. Nagpintas nga rod. Pusha pink, ma'am. Human size ko naman. Nagmayat akaid-id na. Santo, agim imagine abaraw ti kaid-id na. Ay, tila ibagbaga ka. Kag, asino ka no, ti pangtadan na. Ay, tsaka po, madam. Ang mga matano, adanubya na. Bilinan ka na yung pagkunching. Namagam ni Alex no asino ti pangtadan na iti dayjay at teddy bear. Kat ibagam kanyak. Nawatam, Ay, wan, senyora. Amom Almira, sa bali man ti madmadlaw ko kani Alex. Ano ti madmadlaw mo, Sandra? Kasla sa bali ti panang ming nakan ka. Anya? Wan, Almira. Panagkunak, agayat kan ka ni Alex. Sika talaga. Tila ibagbagam. Tina, uray po utam Almira. Podno, timbagak. Sika talaga, Sandra. Bak nang da. Idinto ta marigriga takla. Itantupay nga gagayam tayo lang. Kat kasta unay ti panang sidir ni Senyora Esmeralda kankwana. Day tanto lakit din ag gusto kanya. Iso nga adayo ama pasamak day ta ibagbagam. Happy birthday, Almira. Agyaman ang Sandra. Ay na, anusan nyo at ti simple asagana. Dahito lang, di kabailan tayo ita. Ay na, no para kanya, mayaton daytoy asagana. Siya tupay, idi kasangay ko. Adobo laang ti inloto mi, iso sa anak ang nagayam.
Nagluto kayo gayam iti adobo. Di mo pa inyayam. Ay na, adobong kangkong, iyayab ko pa'y laang. Anya? Sana bale, bumawi ak tulangan itong sa marunong. Ako ka. Apay na tanawan ni Alex. Imbagata mo't idikalman iti pagadalan, saan aya? Ang mga no di da pinalubusan. Bueno, di na kayat ti sagana mi. Imposible mo't Amangan no. Happy birthday, Almira! Ha? Alex? Pasensya kan, naladawak. Oh, at Lady Bear, kay chocolates. Wow. Agyaman ako na Alex. Ang nagtaktak ka pa'y laang. Ala, awata mon. Pakaragsakak timang tedkan ka iti daytoy. Thank you, Alex. Wow! Teddy bear! Human size ko naman! Ay, sana ulatan Sika talaga. Wala, sana bale. Regaluan kang tumat, inton kasangay mo. Agmerienda kayo iti kankanan, senyora. Gamno kaya yu timangan, adda tinulaan iti bamanawk. Sa dino tinangalaam kadagita, Konching. Insang pet ni senyorito Alex, senyora. Nagimas sika. Anya. Sa dino tinangalaan na. Ginatang na ka di. Ay saan, senyora? Inted da Almira. Kasangay na gayam ita. Isaw tinangtedan ni senyorito iti dakkel at teddy bear. Ala, mangan kayon, senyora. Naimas ko naktumay. Kasla malipatam tinagan mau no maramanam. Agraman sa nikwam. Anya. Ala. Ibalang mo da kita. Wano saan, ipakan mo iti aso kas kada pusa. Ay, apay na senyora. Kano nagimas. Kan italaang amakaraman tayo iti kastoy. Pasig frozen tilot-luto kasi daan tayo. Kabalang tayo ti gumatang iti native amanok kas kada kang kanon kita. Eso nga ibalang mo da kita. Diyak kayat ti mangan iti taraon anaggapo kadag iti manalon. Ay, saan na senyora? Sayang mo daytoy. Ay, no diyo kayat da kami latan timangan. Kananya jayin baka. Ni Almira tinangtedan ni Alex iti teddy bear. Ha! Talaga sukir day jay at tao! Almira, anak ko. Agar-aram ka ni Senyorito Alex? Ay, saan tata? Lasingan kami lang iti tunggal maysa. Ay, kunak nunobyong pa yan. Da kayo talaga, tatang. Amok ti kayat yung nga ibaga. Ngam di kay madanagan. Sa anak pa'y amakinobyo. Agadal kami pa'y anaimbag. Agyaman ak nukasta, anak ko. Wen tatang, makitkitak tirigat ti panagbiag kayo. Isong nga igaad ko ti agadal. Gaputa kayat kumot ang maadaan itinaranyag ang masakbayan. Agyaman ak unay, anak ko. Kan maysa, kita anaimbag dagiti pakigay-gay, ma'am. Diyak matkid di baga nga amin. Ang kaadwan ngamin kadagiti baknang. Di da kayat ang makisiningid kadagiti marigrigat. Isungagan kayo kay Sandra, anak ko. Nang runa, tamadamdamag ko nga istrikto ti ina ni Senyorito Alex. Awanan ti makalapad kanya, Romeo. Makisarita akon kadagiti dadakkel ni Cynthia. Anya ko matibagam kadakwada. At nagsaritaan mi ken ni Senyora Felisa gayam ko. Da Alex kan Cynthia ti agasawa. Anya, ay di ka ko magdardarasudos, Esmeralda. May ani Alex ti agpili iti asawaan na. Diyak kayat ti sabali. Kan usaraman mo tautak mo. No da Cynthia kan Alex ti agasawa. Manayunan to ti kinabak ng tayo. May talakin na baknang mo ti pampanunutam sika. Apay, kaya't mo ka di amay pada ni Alex kanata.
Nagasawat ang agpaiso, ngam napilitan aklaeng. Iso nga gingeta, sa anak ang naragsak ang nangasawakin ka. Kunamladay ta, Romeo. Nga may ramraman kamat iti amin asani ko. Natural at agasawatan. Kandi mo ibaga. Asi ka amin tinaggapuan lagi tinaipundar. Gaputan nagbandugak lagi tinaduman ita. Ha? Basta, awanan ti makalapad kanyak. Noanya ti planok, iso ti masurok. Alex, iso ni Cynthia. Anak ti gayem ko ani Senyora Felisa. Cynthia, iso ni Alex. Ti anak ko nga agbalinto nga asawa. Hello, Alex. Nice meeting you. Ala, panawan kayo pa dito, mama. Alex, di kagbalin abastos. Sangwam na imbag ni Cynthia. Ado pa'y tinaskin nga ramidak, mama. Ala, ituloy yung ti agsarsarita. Alex, di ka pumanaw. Agsarita kayo pa'y kini Cynthia. Alex, agsubli ka! Ala, bayan yun, senyora. Talaga di na kon inkasikaso. Pasensya ka niya. Sana bali. Sangwan na kanto inton sumaruno. Nakla at la siguro tayo jay. Di ka kumagbalin na asukir, Alex. Mama, Talaga ni Cynthia ti kayat kong asawam. Iso apakitaam itinasaya at tunggal umay ditoy. apay akasta kayo, mama. Apay adiyo imbaga adagos. Nga dagaya man ti kasta plano nyo. Saan kumapay ngamin nga ita? Ngami di makita ka nasingad ka iti dayjay nga Almira. Ilasaritak ti gayam ko. Narigatan. Amangan no aglawan kanto iti dayjay nga Almira. Mama, agad-adal kami pa'y laeng. Isu adida kami kumamat apuraen. May pamangiti na itabanan. Kan may sa, ipaayo kumamat ti karbangak amang pili. No asino ti kayat ko nga asawaen. Saanan amabaliwan ti amin, Alex. No anya timbagak. Iso ti masuro. Iso pangasim. Dinak ibabain. Apay akas dyan ni mama, papa. Agad-adal kami pa'y laeng. Ngam intulag nakgayaman iti dayjay asin siya. Jagmat amoy ti inam. Kinasarita kung may papaniti na ita. Talaga nga'y patanggan na ti kayat na. Jak kayat dayjay asin siya, papa. Pangasi yo, takasarita yun ni mama. Kan may sa, agad-adal kami pa'y. Kaya't kumot nga enjoy yung tibiyag ko, kas may nga estudyante. Ala, di ka matanagan iho. Siyak ti makam mo, may papaniti na ita. Saan kumatay ta di pakadadailan ti konsentrasyon mo nga agadal. Papa, Igad bukid di ti agadal. Waniho, ti kagdanag. Siyak ti makaamoy ti daytoy kunak manag. kami in. Hello, Alex. Sika. Juan. Amay. Saan ka di nga imbaga ni Senyora Esmeralda? Nga umaya kita dito mansion niyo? Awan tin bagana, iso adyak mo. Ala, rumuarkan dito'y silid ko. Ops, come on, Alex. Di ka kumagpuktot. Gapo, ta dito yakon nga agnaad. Aniya? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo talawas ang napauluan. Naulpi ang kasar. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan.
Iti napalabas, nadanon ti kasangay ni Almira. Katrinigalwan ni Alex iti taytay. Namuan nga rod ni Senyora Esmeralda. Katkas taunay apungtot na. Nagdesisyon na ito'y ngayam amuna ni Alex iti anak ti gayem na. Takayat na nga ipaasawa ni Alex kankwana. Banag anagapaan da nga gina. Papagayam, denggan tituloy ti sarya tayo itaalawas ang napauluan. Naulpi agkasan. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Awan ti amok iti bagbaga. Iso nga, rumor kan dito sa ko. Come on, Alex. Di ka pungtot, ha? Gapo, ta dito ako nagnait. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan ako dito mansion. Agkasileta. Ni mamam di akin panunod iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakan ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka diti kayo ni Senyora. Awaga ka no, iti mamang. Pangasim siya. Pumanaw kan dito sa ko. Saan na mabalin? Nagtulag da Mama Esmeralda, kan Mama Felisa, anito yakon. Kan Maysa. Ay ayatan ka, Alex? Iso, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak apa nagayakan ka, Cynthia. Di mo urayan ang maikat ti respeto ken ka. Iso ang pumanaw ka. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol ka dito. Ulit-ulit ang data. Makapungtot ka? Talaga. Iso ang pangasim. Sakbay ang maikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adi yung imbaga ka ni Alex na umayang ina. Kasaw na iti pungtot na. Pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan nakday jay nga Alex. Katinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanawag ka no dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanya. Kasano na ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir day ka, Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamok ni Alex. Di ka madanagan. Talaga ada kayo tagkatuluyan. Ipanamnama yu day ta, Mama. Ngamin, ay, ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di. No saan kami nga katuluyan? Almira, nadamag mo ka din. Anya man ang tiichismis mo. Kas ka lang mauraman ay may dito ayan ko. Ay, Kan, naglibas ka ka di, ijay talon nyo. sana ka naglibas. Talaga nagsardin nga agparaspas, tani. Kasta unay ti darang ti init. Ay, unay magdagdag pa nagbiyagan aya. Agan anos na Sandra. Anya nga, saan tamat anaya nakabak na? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ang amano intur ka pa yan around the world. At ngam amo, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon Itay pa'y ngururayat ti ibagam. Angam, sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amo, adda ka nun ipasaw da ka ni Alex. Kanti dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex da ijay ababae. Anya? Sino tinakaamuam iti daytay? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring nga asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Wan Almira, nagsapay kumanta saan nga agbalhingi da Senyora Esmeralda yung lang. Gaputa sigon ka ni Tata Pedring. Saan ka no akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na? Iso akanayon ka no ti panagapadak kan ni Senyora Esmeralda.
Adali magterapi. Diyak pala makatulog. Pampanunod din baga kanya ang sakta. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko mat asa anak ang maikarikan ko na. Gaputa marigriga taklaan. No apay mat namin. Asaan nga ang papada ti panagbiyan? Almira, anak. Ah? Kapay adi ka pa'y maturog. Adda kayo matgayam dita, tatang. Wen. Kat itay pa'y lang napalpaliiwan ka. Kaslada pa ka buriburam ah. Ah? Awan dait mo'y, tatang. Agpugno ka man hindi anak. Hindi nagpaglibakan. Awan. Pampanununtak lang. No apay akas to tibiyag ti may sa tao. Adda bak nang. Adda mo't marigrigat. Kung naglakit din. Noon na ti pampanunutan manakaw. Ay nanak ko. Talaga akas na tibiyag. At dati nakaibatugan ti tunggal tao. Nalaeng ni Apo Diyos. Iso akas ta ti impay na agasat ti tunggal maysa. Iso asaan nga iso ti ingkapampanunutan. Ala, igakit di maturog ang anak ko. Tanay, rabi iuna yan. Sige, tatang. Uray na kayo, ah. Maturog kayo matan. Wen, anak ko. Naglibakak ka ni tatang. Diyak namin kayat. Ama-amuan na tipod no amarikrik na. Almira, diya ko nagpalpalikaw pa'y. Kaya ito Anya ka di dahita, Alex. Almira. Patyam ko man ito yung ipagak. Ay ayatin ka unay-unay. Anya. Juan Almira. Pangasim dapat dyan ako na. Alex. Ate, nagsangit ka. Kayat ka di asawan dahi pa nagsangit mo. Kat agayat ka mat kanyak. Ay ayatan na kunam. Ngam anya nga ron tinadamag ko. Nga aday dya mansyon nyo ti babae. Akayat da mamam nga ipakalay sa ka. Among ti may papaniti dahi ta. Nagwaras kaya matagos na itatamat. Alex, hindi pa'y lang anak kariknag, iti panagayat kam ka. Ngam inlimad ko ti marikiriknag. Gaputa mo ka, Jack, maikarikan ka. Gaputa marigriga taklaan. Jack namnamaan, nagayat ka mat kanya. Ngam apay ano pa'y anagpunno ka kanya. Kat iso umati sa sangpot ti babae. Akayat na nga ipaasawa ka ni ka. Cynthia tinagan dahi dya babae. Anak ti gayem ni mama. Ngam pulos nga awan ti mariknak a panagayat kan kuana. At dang agpaiso dya mansyon. Ngam dyak pulos ka sarsarita. Iso adi ka mandanagan, Almira. Sika tayo ayatan. Kat ilaban ko ti panagayat ko kan ka. Ikarik na ita. Talaga gayam na agayan ayat kayon ka ni Alex. Wen Sandra. Ngam, kasla Jack nam naman. Ada kami di katuluyan. Anya? Apay nga minakasta ti panunot mo. Adda kayat na nga ipaasawa kan kuana.
Pada namot lang nga baknang. Awan laban ko, Sandra. Hay, anyan nga agpaiso. Ngam pinatgak lang, tariknak. Inaklon ko ti panagayat ni Alex. Gaputa kayat kumat amarik na tiragsak. Wen Almira, ngam di ka mapukawan iti ng tama. Sapay ko nga tamakaamiris ni Senyora Esmeralda, asaan laeng ati kinabak ng tinapatag, no di kat tiragsak ti maysa nga agasawa. Sapay la kumangarot takasta, Sandra. Sapay la kuma. Manang Konching, itimplaan nakman iti juice. Bisiak nga glutlutaw, senyorita. Mang timpla kayo latta ditan. Sana balay ta adamat sa kayaw at umakdar di ta nagtugawan yaw. Ken adama imayaw nga agtimpla iti inuman yaw. Anya? Kaisumat. Awan respetom agbabaunan. Narespeto akmat, senyorita. Ngam talaga apisi ak. Malaksay. No da senyorito, senyora, wano ni senyor Romeo ti mangipaon kanyak. Tamabalin ko nga ibati paylaan to'y aramidag. Tapno agtimpla iti inumanda. Isudala ang matibos ko. Ngam siyak ti asawaan ni Alex. Iso abos nakmatan Konching. Sana balay, tasaan kayo pa'y matanagkasar. Iso nga alaki din. Tumakder kayo ditan, no kaya't yung uminaw iti Diyos. Buisit ka talaga, bakit Konching? Buisit ka! Nangag ko ti panagsarita yung kinisincha itay, Nana Konching. Ha? Senyorito Alex? Magustuak ti inaramid yung kinisincha. Aglablabas mat ngaminan. Kunamlan o bumalay dito eh. Diyak ngamin magustuhan di ugali na senyorito. Isukit di ati awan respeto na. Bak nangagpaisaw na. Agpada da kini mama iti ugali. Barang mauma iti ipakpakita ken kuana. Kat pumanaw matlaang dito'y mansyon. Abay, talaga ka di adi mo ay ayatan ni senyorita Cynthia, senyorita. Saan nana? Gaputan ni Almira ti ay ayatek. Kat iso ti kayo nakakapa. Tipos ti panagbiag ko. Talaga ka di nga iso ti ay ayatam, senyorita. Wanana. Kat ilaban ko ti ayan ayat mi. Ngam pangasi yun. Tadiyo pa ibagbaga kini mama. Gaputa sigurado akakaasin ni Almira. Numaamuan ni mama ti may papan kada kami. Ay na, kamaudyanan na. Nakagraduar kayo matay na nagkaw. Wan tatang, nagbunga mo ti sakripisyo yung kaninanang. Ken, ti panagan anos yo ang nagadala nagkaw. Ay na, jak may ladawan ti marikrik na hakanakaw. Kasta akmat, tatang. Angam, makarik na aklat ta itiliday. Gaputa saan anak kadaray ni nanang. Araw anak ka. Anyang araw, katandamat marikrik nana. Hanggang hinggang hindi ka blaawan da Alex kan Sandra. Panawon ita, tapno agragsa kanakaw. Saan ka at tapno agliday? Alex, sa dino ka diti papanan? Awan bibiyang mo siya. Mapanak iti kayat ko apapanan. Kat saan na nasken ngagpakadagan. Ngam Alex, agasawa tanton. Saan arumbang akasta ti panakilangan mo kanya? Para makita no talaga nga agasawa tanto, Cynthia. Anya? Kat isumat, mas daawak ngamin kan ka. Baknang ti pamilyam. Ngam apay nga ibantay mo ti bagim kanyak dito'y balay mi. Gapo, ay-ayatan ka. Ngam di ka ay ayatan. Iso anasken ko mga amum ti pagluglugaran. Kinakan, di ka manaktak. Anyan? Nagsakit ti panagsasao ni Alex kanya? No saan nakangamin akayat ti may sa alalakay. Di mo ngamin ipilit tabagay, senyorita. Anya? Pudnumat, senyorita.
Madlaw adi nakakayat. Nga maapay namin adi kaagaway di mansyon yaw. Awan bibiyang mo kanyak, bakit kunching? Di mo amo ti plano da mama kada kami ka ni Alex. Amok awan tilimod kada kami. Agam, pasensya ka laangain. Gaputa di nakakayat ni Senyoritaw. Talaga at tagsit ka, babawnan. Agsagana ka inton sumangpat da mama. Talaga nagganas ti aglangoy dito'y karayan. Almira, love. Imbaga mo, love. Talaga nagganas dito eh. Nalinis ti danon, gaputa saan nga stagnan. Wen nga rod, love. Ay na, itala nga mapadasak ti kastoy. Kasano? Resort ti kanayo na papanangyo. Sa bagay, talaga akas na ti bakla. Hindi na pagan-ano ti karayan. Sika talaga. At dayta ka manen. Katisuman. Sika nga anak ti May sa a well-known family. Aglangoy iti karayan. Katuan mo at love. At puyak nga rod nga aglanglangoy. Wala. Gaputa kaduanak nga anak ti May sa amarigriga. Gusto man lang aminan dayta, love. No para kanyak. Awan ang yaman na ti klase ti panagbiag. Tinapatek, ket agayan ayat ta. Kasano ngay Alex? Adamutan ni Cynthia kayat da nga ipaasawakan ka. Amang nga nadungtan to ti May sa nga aldaw. Amakla at aklangan. Kat nagkalaysa kayo gayaman. Saan to mapasamak dayta, Almira? Si kalaang ti babae nga inayat ko iti kastoonay. Isu nga ilaban ko ti panagayat ko ken ka. Alex, iyo. Planuan tayo ti panagkasaryokin ni Cynthia. Awan ti mapasamak akalay sa mama. Di naksukiran. Tasyak ti masur. Sana pa nakasagana ang mga asawa, mama. Iso apang nga asyo, tadidak pilitan. Ngam kasanon ni Cynthia. Nabayagan nga gurulay. Bayan nyo nga aguray, agingkat kayat na. Bayan nyo nga umyan dito'y mansyon, agingkat kay kayat na. Anya? Wen, mama. Kayat ko pa'y nga enjoyan ti kinasingle ko. Iso apang nga asyo, tadidak ring-ringan, may papan itiday ta akalaysa. Agkalaysa kayo kitin. Anya ti amok ngay. Ang mga no agaramid ka kiti iti kalukwan. At dan po papan mo iso nga iti uray ka anuman. Jak to agaramit iti kalukwan. Mama, nakita ti cellphone ni Alex iti na minsan. Ladawan da iti day nga Almira tinagado. Talaga asukir day jay nga Alex. Udno ti atap ko. At da relasyon day ti day jay a babae. Mama, anya daramidan tayo. Nakagraduar damatan iti kolehiyo. Saan ka di nga isutiin kariyo a panagkalay sami? Ay, Mama, saan kayo ko mga agsanailaan? Agpanunod kayo itinaskan na aramidan tayo. Tapno matuloy di pa nagkalay sami. ala, agrupot kayo ka. At dapapananta. Da kayo, senyorita. Wan? Siyak daytoy, Almira? Ti babae nga ikalaysa ni Alex. Anya? Ayos ka man, anya. Iti kasta ang klase, ti panagbiagyo. Iti dayta a kinababang. Nagtured ka, anaki ayan-ayat, kan ni Alex. Sana kon ngagpalpalikaw pa'y Almira. Makiwin na swas ka kin ni Alex. No di mo kaya't maisagmak kayo asang pamilya. Senyora Esmeralda. Laglagi pa timbagag. Katag panunot ka na ibag. Ala, pumanaw ta dito yan, Cynthia. Nagbangsit taglawlaw. Ha? Sulsulinak ka talaga. Nagtungret, makaulaw!
Siya kung tagsakripisyo, tatang. Magkiwin na suwasakon ka ni Alex. Talaga gayam anatang si Deja Senyora Esmeralda. Talaga amata pobre. Nasakit, tatang. Ngam nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti ipilit ko ang makirelasyon ka ni Alex. Diyak kaya't amay sagmag tayo. Sigurado ka kadi iti dayta anak kaw. Uwan, tatang. Nakasagana ak nagsakripisyo. Diyak kaya't amay sagmag tayo amin. Amok ni Senyora Esmeralda. Noon niya timbagana. Talagang aramidan na. Almira, Nakasagana kiti posible ha mapasamak iti relasyon mi. No pa'y masakitan na, tatang. Ngamkas iti na ibagak. Nasaysaya atin nagsakripisyo ak para iti pagimbagan tayo amin. Nakasakitak ni Almira. Kat naamuak tinaramid yun. Nasaya at matiho. Talaga gayam at dakas kayo. Ngam uray agan ano kayo. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Diyak kaya't amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam bala dayta, gaputabak nang tasal. Awan ti mapasamak akalaysa, mama. Agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asa nga pamilya. anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yung tawas ang buwan. Naulpi ang gasas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributan. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.